Ntumbwire ko kuva aho wagakoreye umuziki n'ubu kiri hahandi nyene. Ibintu byo gukora umuziki narabihevye, man. Ubu sigaye ndi umuniga wo mu kariti. Ahantu ngaho ingozi nahize ahantu nkorera umuziki ndahabura. Ubu naciye nipowera, muniga. Ikibazo cawe rero, nakubwiye ugenda utabaza ugasaza utame. Aha nambaye. Wambaye agasaka k'imizi. None None ico ni giki? None se jya ubona nkiri mwene wanyu none? Ubu rero kubera wagiye ngaho uratera imbere, uriko uranyijyako. None nyene wari kumbaza ati kubera iki wateye imbere nyene, uja muri studio zisobanura. Izo studio nyene ngaho ingozi narazihize ndazibura, ziri hehe? Hariho studio, none si ngiyi si ndayambaye agasaka k'imizi, ikora imiziki neza kandi ndazi yuko nawe wiga. Je sinakozemwo zitatu zonyene, nahise mba umuririmbyi mpuzamahanga. Ibyo ndabyumva kandi nanabitahura. Nkundeho gukorera muri studio ikora ama audio ata ama video ikora, ivyo vyotumarira bisa n'ibyiza. Arega wowe ikibazo ciwawe, uba ushaka kunyumviriza ngo ndakubwire vyose. Nta cuma na kimwe kidahari, yaba audio yaba video, byose baranyanyaza, n'ama drone uyakeneye. Brr, baragurura akadesha. Ivyo byose birahari? Neza cane. Reka nari narasizwe n'amajambere. Wewe nyimba wumva ahubwo vyanakugiyemwo, mbwira ndanahagucana. None urumva iyo deal noyigisha? Ahubwo njana mw'iyo studio hakiri kare. Jesus! Jesus! Nuwo kugasaka. Imana ishimwe rero, ubu ndakuguyeko. Eba, urabizi ko mfise mariage? Yaje. Nenga amatwi yarigeze. Uyu. None uru ni rwo rugeni rw'iwawe? Ubu ngomba ngiye Nawe wararubyibuhije. Bayita consommation. Ego, wararukonsora. Hembo. Kuri dot nindondera umu photographe ngo arafotoye ngo hehe na bamabukwe n'ibindi. Mubaze uyu amaso twasanze dukanura iminota, amatwi yaragize nk'ay'urukwavu. Nawe ikibazo cy'iwawe, wagiye kurondera aba photographe bade. Ubu tuvugana mw'iyi ngozi nayerereye, simbiri muyinga, simbiri mu kirundo hose, ndabura umu photographe abizi. Ikibazo cy'iwawe rero ni rega nawe nyine ugenda utabaza ugasaza utamenya. Urabona ku gasaka k'imitsi nta vyuma na bimwe badafise. Agasaka. Gufotora ushaka na za foto zo muri studio zimwe wifotoza ahantu ukaca ugenda na madamu ukaca mwifotoza mugahagarara ukuntu. Dutegerezwa, uravyumva, usanga ifoto bayizanye neza, ushaka ko babashyira no ku mupira rero mwifotoje neza muhagaze Twe ukuntu twarabiyobewe. wawe ushaka muca mubishira ku mipira mukazoza Chéri. murayambaye. Turatomboye. We ndakubwiye ati niwahashika nta cuma na kimwe utazohasanga. Ah, tureka ahubwo umudondagura ivy'amafoto wabivuze. Hari akandi kantu utarambarira. Ah, baguma bavuga ngo nyambara akadorodoro gaca mu kirere yuko ngo Drone ni drone. Kagira drone rero. Drone barayifise kandi rero ifata amashusho première qualité. Urazi mariage ya Korode ko nayibonyemwo umengo n'akadege gaca mu kirere? Ifatiye isanamu. Yasi indege none. Yego, Mbona igenda mu kirere. Ndakubwiye ati n'abantu benshi b'abakuru b'ababose nibo bagenda kwa. Ubu nyene bazosanga ntagasanye ni fresh nyene. Nkuba nuko ukuntu usa uzoyagayaga None n'uyu murakorana? Neza, uyu ndamujanye nawe burya agiye mu Ubona bintu ko yambaye by'imiziki kubera babikora byose. Ahubwo rero ngira n'Imana rero. None nohamenya gute? Wewe ahubwo nyimba ushaka kuhamenya ngo ndahakujana canke ndaguhe n'inimero uzobibara. Ahe, nzimbarire rero nimero.